tsis muaj av nrog luag nyuaj, peb tsis muaj tshij nrog luag tsa. Tab sis yog vim peb tuaj tau lub teb chaws zoo, lub teb chaws muaj vam meej, peb sawv daws thaum ub yog peb tuaj teb chaws no yog peb tuaj li the political refugees xwb. Tab sis mas tam sim no peb tuaj los ua neeg xam xaj nyob teb chaws Amelikas lawm. Mas lub koom haum Hmoob American Leadership Council no mas peb tsim los mus txog qhov hais tias tam sim no tau 45 xyoo lawm, lub teb chaws no yog peb lub lawm. Yog peb muaj xiv, peb muaj qhov yuav los khiav nrog los ua nom ua tswv, los mus kawm ntaub kawm ntawv, los khwv nrog los muaj nyiaj muaj txiaj lawm no. Mas yog no cov pab thaj puag thaum lub xyoo 2011, lub koom haum no qhia rau nej tau lub hauv tsis sim los, ib txhia ho to taub ib txhia tsis to taub na. Hnub no peb mam li los qhia txog qhov tias peb twb nyob los tau yuav 10 lub xyoo no lawm na. Lub sij hawm thaum no Nais Phoo tso peb sawv daws tseg kiag tag nrho, peb sawv daws no rov qab los txog rau Minnesota, ntuj tsaus nti tsis paub yuav ua cas. Ces peb cov uas nej tau xaiv peb ua peb tus pab thaj no peb thiaj los zaum ua ke, sib tham tias peb Hmoob neej, peb Hmoob lub neej yuav tom ntej peb yuav ua li cas, ces peb ua cas peb thiaj yuav sib hlub, sib koom thiab sib txhawb. Ces qhov los pheej nws los li ntawd ua ntu zus, tham ua ntu zus los txog rau lub 5 hli ntuj vas thib 1 xyoo 2011 yog lub koom haum no tsim los ua pab rau peb cov tub ntxhais Hmoob los xav los nrog luag khiav ua nom ua tswv na. Es qhov no qhia rau ib qho history rau nej tias ib txhia tsis paub tias Hmoob American Leadership yog dab tsi. Yav tag los peb kuj tsis tau ua ib pluag noj noj, cov nej tuaj nrog peb noj los cov nej tuaj koom. Tiam sis peb xav tias txog lub caij lub nyoog lawm es yuav qhia rau nej thiab, qhia rau nej tias lub koom haum no ne ua hauj lwm dab tsi yav tag los lawm, es kom peb puas tsim nyog nej txhawb thiab puas tsim nyog nej tuaj koom thiab puas tsim nyog peb yuav ua cas tom ntej no na. Thaum peb pib los thawj tus yog peb pib li McKinley Xyooj ces lub koom haum no peb yeej muaj xuaj txhawb thiab mus campaign mus pab, los mus rau Senator Foung Hawj, los mus rau City Council Dai Thoj los txhua cov no yog tias thiab cov txhua tus thiaj tsis tuaj txog xwb na, cov tuaj txog ces peb yeej muaj xuaj nyob rau hauv, peb yeej muaj tus pab campaign pom, muaj tus pab nyiaj pom, pab hu xov tooj pom, ces peb yeej xav txhawb kom ib tug tub ntxhais Hmoob no yog nws los khiav lawm tsis hais Hmoob dab tsi xeem dab tsi, peb tsis hais tias nws yog Republican, Democrat, peb tsis hais tias nws ib tug Hmoob xwb ces peb txhawb mus rau qhov nws kom yeej, nws yeej ces Hmoob yeej no xwb na. Ces qhov no lub koom haum no mas nws thiaj tshwm sim los rau txog tuaj niaj hnub nim no, nws kuj muaj ntau tsav ntau yam, nws muaj peb tau pab los mus rau tias tus twg ho toob kas txog fundraising los yog campaign, endorsement tej ntawd los peb yuav ntsuam xyuas hais tias tus neeg twg, tus puas yog tias tsim nyog peb rau peb lub thwj thiab tsim nyog peb mus txhawb, peb thiaj txhawb thiab na. Ces qhov no ib qho kev hais tias yog thaum peb txhawb los nws mus nws sawv cev tsis yog nws tus kheej xwb, yuav sawv cev peb Hmoob tag nrho, es kom peb txhob xiam ntsej xiam muag ces lub koom haum no yog lub ntawd. Ua tsaug nej sawv daws tuaj na. Tsis tas li ntawd ua tsaug rau peb cov sponsor, hmo no yog tsis muaj peb cov sponsor na, ces tej lub hmo no tsis tsheej na, ua tsaug rau peb cov diamond sponsor, cov txhawb txhawb peb thiab cov tsis gold sponsor los yog tib si tag nrho, nej ib leeg pab ib lub rooj es peb thiaj tuaj, peb thiaj muaj pluas hmo no na. Qhov ntawd nej tus txiaj ntsig peb yuav nco ntsoov rau ntawd, nej txhawb tsis txhawb peb, nej txhawb rau cov nom cov tswv cov tuaj rau hmo no tias peb Hmoob no sib hlub npaum li cas. Thaum peb vam meej lawm peb tau sib hlub, es peb sib txhawb ib tug txhawb ib tug, peb ua dab tsi thiaj ua tau. Ces peb cov gold sponsor lawv yeej pab ib lub rooj 500 dollar, cov 250 ho cov diamond nws yog ib lub rooj 500 dollar na. Ua tsaug rau nej tag nrho, ua tsaug peb lub rooj sponsor na. Tam sim no hauv lub koom haum no, nws yog yuav dab tsi peb thiaj yuav mus tau yav tom ntej. Lub koom haum no yuav tsum yog tias muaj kev sib txhawb nqa los ntawm peb cov thawj coj thiab ntawm peb cov pej xeem. Es peb los ua ke hais tias hnub no peb cov coj los cov xaiv tsa ntawm peb tab laj xeem no yog cov muaj pej xeem, cov muaj suab. Yog tias thaum peb los ua ke lawm peb los koom lawm peb yeej xav kom peb ua dab tsi los yeej muaj qhov zoo dua, uas tias nyias ua nyias, nyias ua pab ua pawg na. Ces lub koom haum no peb xav kom ib, xav kom peb cov thawj neeg los cov thawj coj nws rov qab los peb los ua ke, sib tawm tswv yim sib pab es hais peb cov pej xeem, es qhia peb cov pej xeem txog qhov kev nom kev tswv, txhawb rau kev mus kawm txawj kawm ntse kev ua nom ua tswv na. Ces Hmoob American Leadership Council peb yuav focus rau qhov no. Es tsis tas ntawd kuv yuav hais peb lo lus rau cov Meskas lawv tuaj no thiab tso, lawv tuaj no ces kuv hais peb lo lus rau cov senator thiab na, es nej zam lub txim thiab mas. Kuv ua tsaug tag nrho rau peb cov Hmoob elected official tias yuav coj nej 11 leej tuaj nyob hauv lub tsev no mas tsis yooj yim ne, nyuaj kawg nkaus. Kuv thov qhuas nej muaj nej lub sij hawm tuaj qee tuaj rau peb na. Ces nej tsuas pom, 45 xyoo no nej tsuas pom tias zaum no peb tuaj twb muaj tau 11 leej cov elected official tuaj zaum tib lub tsev no na. Qhov no yog ib qho kev sib koom thiab nej pom tau tias nej qhov hauj lwm tseem ceeb npaum li cas, nej pom tau tias peb no ntsia ntsoov nej thiab cia siab rau nej npaum li cas. Nej nyob tid peb zoo nej muaj dab tsi, peb twb cia siab rau nej hais tias mam hu nws, nws mam tuaj pab los yog muaj dab tsi nws yuav txhawb peb, qhov no qhov peb nco ntsoov rau nej no es ua tsaug nej cov sij hawm no hais tias kuv ib pliag no mam li los mus hais ntxiv xyoo no. Ua tsaug nej cov sij hawm tuaj deb tuaj puag Tracy los puag tom Roj tuaj los qhov txhia tuaj na thiab Minnesota no. Ces xyoo no ces peb ua mas peb ua rau hauv Minnesota no xwb na, twb tsis tshuav cov nyob rau ntawm lub lav na. Cov nyob rau Wisconsin, California, North Carolina los peb lub koom haum no nws yuav loj hlob ncau rau tom ntej es qhia rau nej sawv daws paub li ntawd. Es cov nws twb ho ua dhau los lawm los peb yuav hnov lawm, txhais tias muaj cov ho twb ua dhau los txog txoj kev li Senator Mim Muas los, Xais Thoj los, los rau li School Board li Kab Zoo Koos los cov ntawd los, cov xub pib ua ntej txog txoj kev ntawd los peb yuav hnov lawm thiab ua nco txog nej qhov txiaj ntsig tias nej, vim nej pib ib qho example zoo na, peb thiaj li ua no thiaj mob siab na. So, John, Senator John, thank you for coming. Melissa was supposed to be, but she wasn't able to, but you are our guest speaker tonight. And thank you for coming, but I want you to take this message back to the Senate and to the state capitol that we appreciate what the America is doing for us. That in 45, almost 45 years ago, we came to this country as political refugee, as stateless people, people with no country and no hope, no government. But because America opens its heart and its door to the Hmong people, we became permanent resident and then citizen. And now we have elected officials who are working at the state capitol. So thank you, John. Thank you for America. You represent the United States of America. And then also, we also have the Ryan, right? Right, yeah, right. We met with you the other day. Thank you for coming. Because you guys working together so to work hard for the bill, for the Lao SU bill. We will appreciate that because of that, never in history, or I have not seen it before, but when you have a bill to be on the floor and everybody, no matter what your party is, can come together and do the right thing, that is one of the greatest moments to be in America. So I just wanted to say thank you to the House of Representatives, as well as the Senate, as well as our representative for making it something valuable and something that's valuable to the Hmong. And we wanted to know that we don't forget that. Remember. Okay, so I wanted to, cov niam txiv sawv daws na, kuv xav kom nej sawv daws sawv es ua tsaug rau cov thov order bill, the Senate thiab the House Representative na, es peb mus ua npauj ntsiab.